wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini menjelang Jumatan kita sedang terapi pasien dengan keluhan batuk pilek, badan nggak enak dan sebagainya dengan metode terapi sains yang setelah diterapi dengan terapi metode kelima sains ini semakin tambah enak kalau bagi saya sendiri makin enak, dan secara umum ya ini bisa diterapkan pada pengobatan-pengobatan lanjutan dari sains 1, sains 2, sains 3, sains 4, sains 5 ini semakin diperdalam. Amin. Nah, tadi bisa disampaikan apa yang dirasakan sebelum diterapi sains itu? Alhamdulillah semakin ringan. Nah, keluhan sebelum Keluhan itu apa? sebelumnya memang berat, saya batuk pilek, kemudian dengan diasap ini memang tambah ringan setelah. Artinya yang dirasakan fresh ya? Alhamdulillah fresh. Nah, ini menggunakan terapi asap ini udah berapa kali? Baru sekali nih. Baru pertama ini? Baru pertama kali. Masya Allah. Baik, antum semoga sehat walafiat. Syukran al-mukram Ustadz Dr. Faqih. Baik, syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.